Anta ilitum aphan Sixth Schedule alam than varet lo ke ni, Bidya Sing Engleng ta pu, laso Kathar ke Sixth Schedule than varet, apo si kecheplang kangtung pu bodi. Lasi neli pulo, nang ta than varet, nang ke aphu le cheplang non he kok pulo. Ladak angdengpi ke, angdengpi phli pensi aron pe-pass lo. Amat halabangso aron ke-pass det amat hedi, itum a-council atum pilo ma chomatha, bikok, thangta klemkledet. Habe Pinpo alam ta dak ketok do. 1954 along lo, hala dak ketok do. Latum akam peklem long nangji pu. Bisar kidar alanglitum si klem long nangji pu. Methang arecho do, methang aron do pulo. Lasi itum aphan nangpadikdar dundedetlo, raji atum. Itum aphan amethang arecho, amethang apinpo, Habe Pinpo anta papedolong loklo. Lapen Servan Kep, Rong Asa, pu alam bur temen tangho. Lapen ke Hemai akong, Hemai akibi tangho. Pherangke akong, Pherangke akibi tangho. Lapen ke Klengsarpo, Klengdun pu heihui anta papedolo, dobomlo. Non aphi abangsi non ke ave thu ong ong, ave thu ong ong lo. Ilitum ke chipubom, Karbi ante, Karbi ke khei kangthim pubom, itum. Seta halai hui amang cheteni thu-etlo. Di, arong pen arong ke Servan Kep ta ave thudet khangjang, non abang cheplang thu. Di, la Servan Kep do nangji pu ta anta dak Sixth Schedule si kipu lata. Oh, nangtum chomatha kra. Dak si kipu, dak Lindokpo lapen Habe Pinpo alam ta dak ketok do. 1954 along lo, hala dak ketok do. Latum akam peklem long nangji pu. Bisar kidar alanglitum si klem long nangji pu. 1954 aningkan si aron kape-pass. Amat non ke, 2009 aningkan abang terek thukthuk. Di, kivi thu, pave thudet khangjang. Non ke. Non ke jongsi aron ateng pen le strictly, sodak pen ot pulo tangte, Habe Pinpo atum ta kabisarji ajakong ta ave thudet ason lo non ke, kivi thu. Komatlo kechokche, itum a-council atum. Kopi apotlo kechokche, athema Sixth Schedule chininedet. La apotlo. Anta ilitum aphan Sixth Schedule alam than varet lo ke ni, Bidya Sing Engleng ta pu, laso Kathar ke Sixth Schedule than varet, apo si kecheplang kangtung pu bodi. Lasi neli pulo, nang ta than varet, nang ke aphu le cheplang non he kok pulo ne ta. Di, la kethan ke lake hinun de, kertang pupedet ke akeme alam kethan ke, ma kertang ma pachini ke. Pute jongsi kethan kapachini ke kertang te la master atum aphan ta ke kok thukrei nangpo he la pule ahok pute di.